Tizi TV. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 213 deg sensla n tnecraḥt d taḍsa, d tukksa n lxiq, d tukksa n wul, imi nsemma Rwu taḍsa. Tikkelt-a daɣen akken i nuɣ tanumi, nḥewc-awen-d kra n tseḍsayin, nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin igerrzen. Ur tettut ara akken ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement i yimaynuten ijdiden i d-innernan ɣur-neɣ, ansuf yes-wen. Ayaw srid ɣer taḍsa n ccraḥa. Di tazwara, ad bduɣ deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ideflawen La Soummam seg Iɣẓer Ameqqran, la wilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Nek yella yiwen d amɣar, temmut-as tmeṭṭut, yeǧǧa-d did-s aṭas n dderya, dɣa d lwacul merra, uffɣen-d akk d irgazen, xeddmen tafellaḥt, ttṛebbin lmal. Xersum imi ara d-nejmaɛen ad qqimen deg uxxam, tameslayt-nsen dima ɣef tfellaḥt. Lmi d yiwen wass mi d-yufa akken i qqimen ttmeslayen, ikker issawel-d bac ad s-zewjen. Ini-as: "A tarwa, d lawan tura i tɛelmem leqrar, ur ilaq ara ad qqimeɣ kan akka-yi." Nnan-as: "D lḥeqq-ik a baba. D acu kan, lukan ad ɣ-tefkeḍ kra n talwit ad ɛeddin wussan-agi, ad s-nɛel ttawil i umaɛiz-aya ad t-nezzenz, ad d-nuɣal imir ɣer ɣur-k ad d-nelthu did-k." Inna-yasen: "Irbeḥ, ad nraju." Lḥaṣun, ɛeddan wussan-nni, zenzen tiɣeṭṭen-nni, rnan-d wussan nnaṭnin, winna iruja, iruja, ttun akk zzwaǧ n baba-tsen. Yal tikkelt ara nnejmaɛen ad ttmeslayen f tfellaḥt kan, netta ur t-id-ttadren ara akkit. Lmi d yiwen ubrid yufa anda akken ttmeslayen kan, tuli-yas. Yeɛni, ur ittfak ara ssuq n tɣeṭṭen-ayi-nwen? Tura ad wen-d-kemmleɣ s tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ nekki, tiget deg-sent f lehmum n uxxam neɣ f wuguren i ttilin gar irgazen d lxalat, les couples. Ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Nek yiwen urgaz temmut-as tmeṭṭut, iɛawed zzwaǧ. Iḍ-nni amenzu mi d-tedda teslit-ayi tajdiṭ ɣer uxxam-is, ikcem-d ɣer texxamt-is kan, yufa-d tameṭṭut-ayi tɛelleq tlata n lemṭellat f lpurtmantu. Tuɣ ula d netta yufa-t-id lḥal isbur yiwet n lemṭella, isteqsa-tt-id. Nis: "Wah, anti llan tlata n lemṭellat-ayi?" Terra-yas-d, tenna-yasen: "Tlata yergazen i yuɣ uqbel-ik. Amezwar yezder neɣ yeɣreq deg waman yemmut, wis sin yemmut s terɣi, ma d wis tlata iɛell-as llallut i leɛmer-is, iswisidi." Win imir yedhec, iddem-d lemṭella-ines, irna-tt-id ɣer tlata-nni, nni-as: "Ihi tayi n urgaz-im wis rebɛa i irewlen." Yiwen isteqsa ameddakel-is, nni-as: "Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ aniwi akk ussan yelhan i tesɛeddaḍ deg tudert-ik." Inna-yas: "Anagar sin n wussan akk ay cfiɣ akka sɛeddaɣ-ten lhan. Ass-nni amenzu mi zewjeɣ, d wass-nni mi briɣ." Yiwen daɣen inna-yas i umeddakel-is, nni-as: "Wellah ar wehmeɣ deg-k. Medden akk ur d-mmezgen ara d tḍeggalt-nsen anagar keččini. Tettbineḍ-iyi-d waqila tettemsefhamem, temmezgem-d. Jamais temmeslayeḍ-iyi-d fell-as s ccer." Yerra-yas-d, nni-as: "Amek ara k-d-mmeslayeɣ fell-as s ccer, d nettat ladɣa i d ssebba n lehna n uxxam-iw?" Ameddakel-is ikemmel maṭi yewhem akter. Nni-as: "Amek akka d taḍeggalt-ik i d ssebba n lehna n uxxam-ik?" Yerra-yas-d, nni-as: "Yak tɛelmeḍ nekk lxedma-inu deg laboratoire. Yal ass ara d-qqimeɣ d tḍeggalt-iw, ad s-d-ttmeslayeɣ f lxedma-inu deg laboratoire, ad s-d-ttadreɣ les acides-nni qesḥanen i nxeddem. Ssedhaceɣ-tt imir, qqareɣ-as les acides-nni qessiḥit nezzeh, zemren ad nɣen amdan. Dɣa deg imir-nni tettagad-iyi, terna tettweṣṣi yelli-s i wakken ara yi-tettḥadar, ara yi-tettqadar, mulac kra wass ad sen-tt-xedmeɣ kra s l'acide-nni ad tt-nɣeɣ." Issawel-d yiwen deg tejmaɛt. Inna-yasen: "Llan sin yemdanen deg ddunit-ayi, d lmuḥal ad ten-id-tqennɛeḍ belli leɣlaṭ zzeg-sen i d-ikka." Nnan-as: "D anwa d wiyi?" Inna-yasen: "Lxalat akked widak ixeddmen la livraison n sselɛa." Nek yiwen n tikkelt aqcic d ameẓyan isteqsa-d baba-s. Nni-as: "A baba, bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ." Nni-as: "D acu a mmi?" Nni-as: "Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ a baba amek i yettekkar ṭṭrad neɣ lgirra gar tmura deg ddunit." Nni-as baba-s: "Ad k-d-sfehmeɣ a mmi, ad k-d-fkeɣ amedya d ameẓyan kan akka ad tfehmeḍ." Nni-as: "A lukan tura ad iruḥ yiwen d agnizi ad ikcem ɣer lkunsila n Fransa, ad sen-irẓ tawwurt, ad hen-irgem, ad sen-d-isswiɣ lehdur, mebla ccek ad tuɣal d tameqqrant, ad ikker ṭṭrad gar tmura-nsen." Tɛedda tger-d iman-is tmeṭṭut n urgaz ay tessawel-d. Tenna-yas: "Amedya i s-tefkiḍ akka i mmi-k ur yesɛi ara akk lmeɛna." Yerra-yas-d urgaz-is, nni-as: "Amek akka ur yesɛi ara lmeɛna?" Tin terra-yas-d, nni-as: "A ziɣ ad iruḥ urgaz ɣer lkunsila, ad innaɣ neɣ ad irgem, umbeɛd d tayi d ssebba ad tekker lgirra gar snat n tmura. Aberka ur sɛuggun ara." Argaz-is izɛef, inna-yas: "D kemm i d taɛeggunt, mačči d nekk." Tin tenna-yas: "Wellah ma tettneḥcameḍ i d-innan akka." Taswiɛt kan bdan ttziden lehdur wayar-asen, ssaɛlayen deg taɣect-nsen. Argaz Rebbi yuzzel iddem-d abala d tiwet, tin tserreḥ-as s leɛyaḍ, iṣaḥ imir i uqcic-nni. Nni-as: "Dayen tura, icaṭeḍ, icaṭeḍ. Atan tura tessefhem-iyi-d swaswa amek i tbeddu lgirra gar tmura." Yiwet n tikkelt ccix deg lǧameɛ imeslay-d f tagmat, f tdukli, inna-yasen imeslem ur ilaq ara ad iqqim nnig tlata wussan ur ittlaɛi ara gma-s ineslem. Ikker issawel-d yiwen gar widak iḥeḍren dinna, isseqsa-t, netta ladɣa yekreh taṭeggalt-is d lmut. Inna-yas: "Anɛam a ccix, ad k-sseqsiɣ." Inna-yas: "I tṭeggalt tedda deg leḥsab?" Nnig tekcem tǧaret ɣer tǧaret-is, tufa-tt tettru. Tesseqsa-tt, tenna-as: "Ayɣer, iwacu i tettruḍ?" Mi s-teḥka, teɛlem imir belli tennuɣ d wergaz-is. Tenna-as tǧaret-nni: "Tura anida-t, anda i iruḥ?" Terra-yas-d tǧaret-nni yettrun akken. Tenna-yas: "Irwel wuday akken i yuɣ tanumi, la ur d-tefreɣ s usebbaḍ." Yiwet n tmeṭṭut tettṛebbi, tesɛa lṭufan. Teǧǧa-t kan akka deg texxamt-is, nettat tqeddec, tessirid iqbac deg tkuzint. Lmi tessejba fell-as kan, tufa-t-id itett aǧernan. Tuzzel-d ɣer urgaz-is, tenna-as: "Ay argaz, ɣiwel, amek atan yečča aǧernan-nni-inek?" Irra-yas-d urgaz-is, tenna-as: "Awa, d aqdim, d win n yiḍelli, ɣriɣ-t yakan." Nnig yiwen urgaz kecmen-as-d imukar leɛca. Akken kan i sen-d-isla iɛeqliyen d imukar, iruḥ ikcem zdaxel n texzant, iffer dinna. Lmi tɛedda teswiɛt-nni, azekka-ya iɛawed-asen-d i yimdukal-is. Mi slan akken yimdukal-is qejmen zzi-s, nnan-as: "Kečč tura d argaz, kecmen-ak-d imukar ɣer uxxam, teffreḍ deg texzant." Irra-yasen-d, inna-yas: "Ad wen-d-iniɣ tidet ay imdukal, mi ɛelmeɣ ulac d acu ara d-afen ad t-akren, nneḥcameɣ, wellah ar ssetḥaɣ ad hen-ẓreɣ neɣ ad yi-ẓren." Nnig yiwen urgaz yewwi tawacult-is, tameṭṭut-is akked mmi-s d amecṭuḥ, ɣer turtit imuddar neɣ iɣersiwen, ayen umi qqaren lpark neɣ ḥadiqat lḥayawan. Ihi mi teddun akk ttḥewwisen dinna, mmi-tsen ameẓyan d tikkelt tamezwarut i d-iẓra taɣyult. Innum iẓẓar aɣyul kan. Inna-yas: "A baba," inna-yas, "wa aɣyul daɣen izeggwej?" Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "Wellah a mmi, deg zzman-agi wacu i d-neggra kan ay ar iɣyal i izeggjen." Nnig yiwen urgaz iwwi tameṭṭut-is terzef ɣer imawlan-is, ma d netta yeqqim iɛuss axxam, dɣa iḍ-nni yensa iman-is. Akken kan i d-isɛedda tanafa yiṭes, isla-d lḥaǧa teɣli-d ɣer lqaɛa tɛellez mbaɛ. Argaz idkul-d, inna-yas: "Menhu d wayi?" Netta ladɣa d amakur, irra-yas-d s taɣect d tazurant: "Nekk i d aɛefrit." Argaz-nni imir irra-d anehhit, inna-yas: "Oh, lammi tesdaɛceḍ, wellah ar ttɣileɣ d tameṭṭut-iw." Dɣa akken teẓrim, tiget seg tulawin ur ḥemmlent ara ad d-inint acḥal di leɛmer-nsent. Nnig yiwet n tikkelt, snat n tulawin beddent deg uxxam n ccreɛ. Mi tent-isseqsa lqaḍi acḥal deg leɛmer-nsent, tenna-yas yiwet: "Nekk deg leɛmer-iw 24 sna d 95 ccher." Ma d tayeḍ-nni tmudd-as-d la carte d'identité-ines kan, ur tebɣi ara ad d-slen yan iḥeḍren din acḥal. Nnig yiwen urgaz inna-yas i umeddakel-is, inna-yas: "Deg wasmi zewjeɣ ur d-ɣlibeɣ tameṭṭut-iw deg tmeslayt alammi d yiwen wass." Irra-yas-d umeddakel-is: "Amek akka-yi?" Irra-yas-d, inna-yas: "Yiwen wass tameṭṭut-iw ufiɣ-tt-id tettɛelliq lkader deg lḥiḍ. Aqemmuc-is iččur d timesmarin s wacu i tettɛelliq lkader, ur tezmir ara ad temmeslay, nekk imir-nni kan i ufiɣ abrid ad mmeslayeɣ. Nniɣ-d akk ayen i yi-yehwan." Nnig yiwen urgaz yezweǧ d snat n lxalat, iɛell takniwin. Yiwet n tikkelt ifeṣṣel-asent-id taqendurt taqendurt deg yiwet n la couleur, d tizegzawin i snat. D acu kan, yiwet zi-sent ur teɛlim s la couleur n tqendurt n tayeḍ. Lammi d-qqimen akk ttmeslayen akka kan, nunti temsefhament ad neǧɛent s lehdur ad t-ḍeyyqent. Nnant-as: "Yerɣ-d fell-ak Rebbi, ini-d kan tidet ur d-teskiddib ara. Ɣer wanita zi-nteɣ i yettmil wul-ik ugar n tayeḍ?" Irra-yasent-id, inna-yas: "Ɣer tin imi d-ɛelleɣ taqendurt d tazegzawt." Tidak imir ncerrant, ttaḍsant. Yal yiwet deg-sent tettɣil d nettat, ithenna zi-sent imir. Ttɛawaden-d akka zik-nni, qqaren-d ladɣa imir-nni i yeqwa zzwaǧ d inebran, mačči am tura. Nnig yiwen urgaz isteqsa tameṭṭut-is, inna-yas: "A Rebbi, ini-d acḥal iberdan i tzewǧeḍ uqbel ad tezweǧeḍ ɣer da ɣur-i." Tameṭṭut-nni imir tessusem ur d-terri ara awal. Argaz-nni imir indem i s-d-ifkan aseqsay-ini, ittɣil ijreḥ-itt-id s lehdur. Inna-yas: "Dayen, dayen, sameḥ-iyi, wellah ar ɣelṭeɣ." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "Awah, xaṭi, labud lliɣ ḥesbeɣ-ten-d. Iɛreq-iyi leḥsab, ur cfiɣ ara swaswa acḥal." Nnig tella timukar rizirvin deg luṭil kra n taxxamt lwaḥi. Nuni ladɣa qesden-d ad farṣen tagnit akka mi ara tili tmeɣra dinna tella zzerda, win yufan ad t-id-akren. Sɛeddan-d tlata wussan dinna, nuni ttɛassan ad sen-teɣli tegnit ulac. Msefhamen imir ad d-ruḥen. Akken i d-ɛeddan ɣer lakis, ufan-d d tameṭṭut upatṛun-nni yellan din. Msefhamen imir ad sxedmen yiwet lɛefsa ad sellken ur ttxelliṣen ara. Akken kan i yerr umakur-nni amezwaru afus-is ɣer lǧib am akken ad d-iddem idrimen, wayeḍ-nni iṭṭef-as afus-is. Inna-yas: "Wellah, ḥaca nekk ur nxelleṣ." Win daɣen mi yerr afus-is ɣer lǧib-is, isteɛmel ad ixelleṣ kan, wis tlata daɣen iḥbes-it-id. Inna-yas: "Jmaɛ liman, ḥaca d nekk ur nxelleṣ." Akken akken gguman akk ad tt-id-frun. Tɛedda tessawel tmeṭṭut upatṛun-nni. Tenna-yas: "Akka ɛad ur temsefhamem ara waygar-awen aniwa ara ixellṣen, aya wen-greɣ tisɣar." Widak-nni qeblen, nnan-as ilaq am neqmec allen-im s tmacwart, win i teṭṭfeḍ d win ara ixellṣen. Tin temmug d taɛeggunt tumen-ihen, cudden-as allen-is s tmacwart kan, ufyen rewlen. Tin imir terwa tuzzya d usderdec dinna, lemmi d-iwi lḥal ikcem-d urgaz-is, teṭṭef-it-id, tenna-yas d kečč ara ixellṣen. Yerra-yas-d urgaz-is, yenna-yas ḥṣiɣ d nekk ara ixellṣen, ttuɣ menhu ih. Akka aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg wayen i wen-d-ḥewceɣ ass-ayini. Ssarameɣ tesɛeddam did-neɣ tiswiɛin yelhan, tiswiɛin igerrzen. Ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s usuget n les j'aime, d les commentaires yelhan, akked upartaji, d merci, d l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.